awas jangan terhalang jalan. Kasih buat. Cukup tamuan mau mengerti. Masih dibuat. Ayah aku soror be. Untuk sampai papai bulu. Ay, dia nagtarik. Tes. Sebulan lagi. Dia nak teman-teman. Ise. Kamar mandi lah. Ada. Ada. Kamar mandi. Roh tok kamu sasi buat. Kebetulan muna warga itu marah foto. Gila loh pak. Itu kata daun hari juga. Gila kita itu. Oh lu masak ya? Sorry. Terus. Jadi saya cium lu sakitan kalau asa. Tunggu dulu. Kurang lebih waktu. Oh, lo. Hah? Wah, Kalau si Pinto di mana mereka? maaf kita Ada nang anak tadi kita langsung nak perasaan mana apa ada lah. Sikat-sikat Bang Ilham. todong itu tuh. Udah? Kami nama? Oh, gimana kan nih? Kami nama? Pak. Bang, apa? Ano je koro? Aduh. Kamu lo nanti juga apa? Iya. Bapak. Tulang dorong. Nah. Abe. Nah. Saya bisa ada. Tuh. Nah. Kita lo ahok, kita penukuna lo. Tokorai maro ke bumi. Asal mulai. Tulang mah. Enggak. Tulang na. Ano yang lero para harap eh. Malodong solot jepit malaya nung pala pakai bulu may Dan gua ano kursi dong tong. Kursi dah. solot jepit. No kursi tong ano, no kan. Grabe. Nung isopi kami, mabato jojo muna. Jadi nasa bukan nanu yaunon. Ito kamahani jumulo di kamarete. Para musik namin. Nomor 10, buku logo nomor 112. Hubuji hubasangap po. Hubasangap po amang parteng gabasa. Ay jadi-jadian mo do, sude akan masa. Dito pahodo sa sude, daging kulo nito tipe, pinuji magwarmo. Panuguton, kuene dong sesurat 4 Psalmen 150 ayat sada sa Rodiono Kotidok Hatana Soso Madok Maulade Mamuji di Bata. Haleluya. Puji hamuma di Bata di bagasan abadi online. Puji hamuma ibana di hajak gajang di hagugo online. Puji hamuma ibana ala hagugo na akan nasumulungi. Puji hamuma ibana hoppangar pinagodang ni hati pulon na. Puji hamuma ibana mardongan suara di sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab doho sordam. Puji hamuma ibana mardongan tari sajak doho panotoron na marliat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi doho tulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggani. Sudi na marhosa ikko mamuji Jahuba.
ido saha na martua ma akan nama nangiom matane debata jalan na obrobsa. Kami bersyukur Tuhan buat kasih karunia-Mu yang senantiasa menyertai kehidupan kami. Kami bersyukur Tuhan buat anugerah-Mu yang senantiasa boleh kami rasakan. Kami bersama-sama dengan keluarga besar Hutaurun merayakan dan menikmati kuasa Tuhan melalui pernikahan anak-anak-Mu melalui gereja-Mu. Bapa di surga, kami telah selesai mengantarkan anak kami ini Tuhan menerima pemberkatan gereja melalui hamba. Biarlah Tuhan Kau berkati anak-anak-Mu ini. Kau jadikan mereka menjadi rumah tangga yang takut akan Tuhan, rumah tangga yang selalu setia kepada-Mu, rumah tangga yang selalu menomorsatukan Tuhan dalam kehidupan dan keluarga mereka. Sehingga apapun yang terjadi di tengah-tengah keluarga mereka, mereka boleh senantiasa bersyukur, memuji, memuliakan nama Tuhan. Allah Bapa kami yang bertata dalam kerajaan sorga, pada hari ini Tuhan, kami akan memulai acara adat Batak kami. Biarlah Tuhan Kau yang hadir di tengah-tengah acara kami ini Tuhan, sehingga boleh kami senantiasa memuji, memuliakan nama Tuhan. Dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami akan membuka pekerjaan kami pada saat ini. Biarlah Tuhan Kau berkati apa yang kami lakukan dalam satu hari ini, semuanya hanya untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Dalam Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kami keluar saruna, namun tikrihan, namun dota, dalam mata memulai kebebasan hati Tuhan, itu mana Tuhan kita. Jadi on naik kota mah marhiti musik, untuk kata patupa. Diamu pada nami. Ya dia ada. Adu damang majo tuamat tadi bata anak do to di Purbadia suang ini tuakan lihat na torok wala tadi hamu permusik nami asa marmula do nadingkan siajur mula-mula siajur mula topak Cik. bedang mah godang mula-mula las padu mah do godang sopak mulai nama masuk-masuk anak dok parumen nami digoyamu dong pangidon nami saat ditikyon iman dinan mabuhay ulon nami molope hulan hata muliatin na boy terpasa nami tuhamu na sa luhut na pangulan ni Huria suang songoni ng inang pendeta muliatin madihita jadi songoni ima dihita te tamado hita lao marsobatu ado ban ni pangulan ni Huria te Porhat mahami marsoba maradupun pangulan ni Huria nami baik damang majogot ang sombay.
nami pado muda bang majo uning-uning kami bahasa ubi kami. Dipertakok ni matani Arion pada nami Gabi. cuma lu maju alu-alu hot tua mata si tolu saya ada bah Gabi. mau lihat tema pada nami Gabi mang Gabi. alu-alu hot dah bang maju tu salu na si tuan na torok amat taraja nang inat ta sorry pada Gabi. mau lihat tema pada nami asa si ajur mula-mula si ajur mula topak pada bang maju godang mula-mula las pada muda bang matu godang sopak mau lihat ima pas tupakonnya mata nomor 2 di mata baida mang mapade nami godang liati persifat juluan kita las marohata teh. Halo. Jadi songoni mah dihita nomor 2 tuh, peparannya putus si rajane pos-pos. Asai tapasahat meme na uli, meme na dinggan, tu anak dok parometa. Ate, sada marohata teh. Maju mah pangoli tujulu. Oh, itu anak nabi dok paromen nami, bajo godang marmeme bah.
Meme na uli, meme na dinggan na buhay terpasatami tuan ato parumayan natin las marohan natin. Jadi songonima di hamu amang burunaw. Partikyanon upasata hami matuhamu amang Alarong do peso papakku do amang budakku. Pinasa ka partikon tu sida bawah. dus marohan. Jalo magkatua nama koru. Bere nangi berere. Ada nang dawabe partikenon raja nami. Gabe. Nakaning ngarohamu mengadiak gabe dalam mengadiak horas. Ada yang berduktan babe waktu sawatik. Marwa mayong mahamu. Gabe magkoru gabe. Ada bang dawabe di takaburu bere. Nakaning hululan tangaro mengadiak tuita. Tanabi tama sombat hululan tasomba bantu perduru. Baru no pangalan sila-siroha mahita tu para mantagwa kira-kira. Pandirabi Gabe magabe. tumba sena tuhanami. Baik mana sudah nak huri ba, kalau persombah itu raja ni hulu nami, lo inang mau nami. tu para mandani do tu inang posok abang pandai lagi Gabe magabe. ale sororda soror di takana marparibat panduro ba aku tak kasih lupa manihum ma bisa pujete datu puki kali berduru dah kami mai puni bundo iyo jadi balba pandai nami naho partusi
kurasa nggak tahu kan? Dia makanya sekarang ini parimat ini mau minta berjoget dulu. Mardaksa, yang mau, Mardaksa. Sedangkan di YouTube itu pernah saya lihat Ida Dayak baru berjoget nggak begini Ida Dayak kan? Itu orang Kalimantan. Ate, wah, tayo itu baru tidak kontor ate. Pagi lo, baru orang kuda hol bagi lo pak. Wala ate mah dia mang udak ko. Ala deng manot to marami dot, tulang dot, tulang apo sa namyo. Bain majo doktor nami Laguna titik sangkari maju semua heboh. Ang Rosian na daw ini. Tinikisang do Rosian na daw lo. Now, kebetulan di Poson si Kalimantan, Roteau siang dadau. Oh itu. Para bawa Rosian itu. na daw. Oh lo. Nanti kalau datang tulang-tulang margasi tumpul dengan tulang margasinaga dengan rasa guguk. Oh yang aja, tidak buat daerah-daerah ya. Ya, dia mulai dari. Dia musuh dari. Gabi. Untuk orang kaya hari kakek dan muron. Nagabi menjadi doa. Rasa Kalimantan di dalam tapi Kalimantan tidak boleh untuk menonton. Abu rutuh baby. Mami lebar tapi nak bawa semua satu tu taruh laut nami. Sino kapara kami ni ulah asal boleh musuh berkasih ni masa tu nami tu hamu raja ni ulah nami. Lima tu tua Asal nami sudah mutar penjuru tuwi tu hamu selalu raja ni ulah nami. Asal ini masih pak orang-orang mengarah ulah. Otik susah dia adalah nabi na bersopan tu hamu amat tadi mataba magui pas masulang. Lima tu. Partikelon pasal tayo tu hamu raja ni ulah nami. Mau diharadim ni rohamu na ina rohamu ima na mga dobi pestata di Patikyanon tung matcelas balga si tuturo hatta Maria iya hida mangulahoni di na pinasaha mo na hami tuhami po na suhut ima ringgit si Tio Suara asa dohonon na masongon hata ni na tua-tua naman daw asa bagot mayatong na maralto dulong mayatong na maruyan oras mahami na madyalo raja ni hula-hula muna
margada madihamu sikap ni na mga lian. Matutu. Disialani tamado hami roa mang guru nalaho manabi-nabi hamu. Atur hamu ma parjongjong mua deh. Gabi rasa nabi gabi. Pada nami. Gabi mah gabi. Baju amang kudang sabi-sabi ya sabur hak jo hami manabi-nabi. Parkel lengon nami sa luhuk na. Ani yang mabagabi na tinatawawan. Arita magabi na marhula-hula buru. Ala totong dohita marsipa waruluan. Matutu. Dos maruhata amang buru ate. Asata si tiyo ma. Pasar tabu masih ni. Dok. Pati nami. Gabi mah gabi. Ala nung sipul do tuan ni godang nami. Asa didok na tua-tua tinahumwal na tiyo binay tu panuhat. Pada mang masih tiyo-tiyo las pado mo matuha sa hakan. Si Tumpul tulang Raja Guguk bona tulang Tobing Doho si Majutak bona ni Ari Silalahi tulang naruwo nami Panggabian hula-hula na Martino Dohon Sinaga na Inggolan hula-hula Bapa na Martino Dohon Tobing Doho si Hobbing hula-hula siyan Ama na Martino Dohon Tumanggor Utagalung Tobing Silitonga hula-hula anak majai si Hobbing raja nami pertikyanon upasa ma tu rajai hula-hula nami saluhuna nasanao
upat juhon nih. Nomo hula-hula namin do tulang namin. Banda mang majo. Gabi. Kodang manong. Oras mati jadi hula-hula. Oras mati. Allah. Ada saya betul yang mau dari Batak. Itu nama anak pariwan kan. Tun hadirnya maka situ udah arai ngai maju harawa. Oh, lo tulang. Pangi Indonesia no pernah sila dari masuk. Oh, lo tulang. Ayah sila lo sila lo tinggi merak kita kami kan. Oh, lo tulang. Jadi waror nami sebenarnya lo tulak kian menjual begitu kan. Oh, iya. Arai ambil pola. Aku gade dulu-dulu Gak ada tulang. Jadi mak di amuna dari nami sorohannya ke hula-hula muna seruna alai kurang muna doon ang mga katenok pagkape ko ka hula-hula muna kaupo kan nagtaning di haroro nami matongannya laman sesuai dogo komuna Ginaong makoripe ima kaupunami lasrohan nami buat kami ng kaning perbebir tongon jalan pasato perbebir hindi magiging ni paup doon na to asa firma poki bol pasarongan firma to di muna sa luhunak luju-luju matong anggo pangumuan Matuti. so ni majo anggo hata ni perbebir siar hamil lima tulang muna raja buku oti susadia nabi non nami tena pa magolang-golang berlaguna ba oti susadia nutar mo kami na ke perbebir amat tadi watama nanggo ki kurang pasu-pasu Matuti. tahak ma tu
Kona tulang nami itu hidup selanjutnya. Madalah jawaban dia. Tapi dia jawab. Jadi mulai ate matutup di Tuhan, mulai ate manang di bukmat bukan dapat sekolah. Matutup po. Roham itu tuh 11 muna. Sibas jalan horas doamu. Tinabot namin. Naking tibasa nami yang bro. Gabi po. Harus buabir. Asa daw pa itong sonel di dua. Firma boki bago pacalongan. Firma to dito sa na luju-luju man ang kabangongan po, di ba? Matutup. Sa dapat doa may sa juta. Opo. Partikinon pa sa time na mo sa tula-ula na uhubonan nyari namin sila lahi. Tumuwi ma di hamo sa luhuk na tulang nami upong nami. Di haradion ni roha mo na roha mo. Di tangan nami ima di siala na mga alap paso-paso pardong sa repeon o pahupumunaon. Sa bagas joro dito hatta parhiti na posona. Di hararo mo na di bukka mudo harbu epir. Kasadohon na matong sukunatan na dua-dua. Asa bagot metong na marhalto dulu metong na marrobia. Oras mahami raja ni pargaling muna na madjalo margada maria musik kap ni na mga liyan. So ni magpung ami beta mado ning romar sobat wedo ni akaw pungi yes jalalas marohan yung pungate. Gabi jalo oras peti do amang wabara na mga luhon nung yelo kamu nakanya. Gabi. Alay kami naro yun na yung siya mula top. Jadi beda magoda mula baru itu. Kabe tulang. Tak tuamu nang bro. Patinda mano tulang tada tanyok kamu jauh. Ate, rak perhati na subi. Pada nami, gabi. Yang borhat mahami masuk batu dupan nira dan itulang nami do atau punduri nami. Beda bang mago tak sobat. kami jatuh di mainan nami. Natuau diusipon na budari.
imanan inaroha pangidon nami tulang opung. Kami jala oras. Di mulai pangiro kami baju mamu sang laka. Asaro kami Maju dulu. mana bina. Dengarkan kata tulang do opung. Iya. Ilo paupun nami on pineng manok torinna romo hai mana bina sida. Baik dalong mana girang-girang asihnya seperti sungai.
Diha berjuang munay na marianak ko ni dang ipatuloy hamu pangiduan nami i molope raja nami Polan hata mauliati dohonon nami nabuhi terpasat kami tuhamu nasa raja ni hula-hula nami asa dohonon nami masukon hata ni tua-tua namar do asa bagot namar halto dulu metong namar rubian oras mahami raja ni parkelenga muna namar jalo memeng munai amat tadi watama namang goki yak kapasu-pasuna matu na tiyo binat panuhakan banda bang ma ako na sige tiyo pasar matuhasakan sabor hatam im anomo raja ni hula-hula namin na nyabang apay damang kodang soba-sobay Pogo ni alamang muna sa pangnasungadjuag. Matuto, takas na kaning kabay iho patakot na mata ni hari na magdalo paso-paso pardongas sa ripion. Bere namin, rapon dohot duro namin. Matuto, las dibaga sa tikyon, mariligyo sila nirohan namin.
Umum kami moras si Birito di ang dia matutu merhiti-hiti dia kapaso-paso namin di daerah namin doon di bawah namin asa pirma poki bahun-bahun pacalongan di rumah tadinya na sida luju-lujuma ng kamabon matutu songo di Mahkamah Burung gabi tulang gabi bitar sigo ormoy pir na huwag kami dinato si Sadiay si titik masigo pa bolang-bolang pangorohok na o di susah dia si Birito dinahubog kami pada di bagasa tikyon bersama Tuhan gue gimana sa paso-paso na matutu ano naman buru yang kana mengeduti ulau ni pasah penanu dia kahata paso-paso alai hata ni si Birito di matu sonari na buyu pasah kami Tuhan Raja ni amang buru nami gabi itu lang pasah kami matu hula-hula nami Membuat orang si Birito di soal hatanya dua-dua daunan nami prima poki balu-balu paksarongan prima to di muna sure juru-juru mari apa mau dia matutu siala di liado di kita pason boita marai pason satro di tikyon nang pakari menamang yupe ison rodo kami tulang do bona tulang si majuta matutu ima di siala nama jalo pasu-pasu perbogason paupunami pasu-pasu nasihat tuhata margite nama napasona amata padita sayang dia ma rumah tangga na berbahagia rumah tangga na diridhoi Tuhan 17 tahun rumah tangga na menghargai na dua-dua na torasna dot nama persangapi Tuhan tiga orang nami yang guru kubuak kami lo boras pir sado nok kumata ni birma pokki baul-baul mapasalongan birma to dinihamu paupunami marga huta huruf ditabai Tuhan ma akan dauli nadengkan matutu saha masulu saha matubot yan ni tigaras nunga satu hatak kami pargue pir saha may tau tu panggabiat jala horas matutu horas dargabi gabi itu lang kudu tanta ma kudu na kita musik mga mau lihatin matulang tiyan na magjalo pamasok-masok pardong asaripiyon anak namin do parumeng namin di haroro muna raja namin di pasahat tamu do imanaw persaulog kami harbuibir asa dohonon na imatong songon hatang medodua naman do asa bagot metong namar to dulu metong namar rubian oras mahami raja ni pargelengong muna na magjalo kugabi na madihamu mahami songon di matulang neng burhat mahami marsok batu adupan itu langi inaroha gang na mangatur paulit tulang maparjongdong ni tulangi mauliate adorang sama ni mapati musik namin pagonatol na sami tubogo ni raja na amang guru namin kadamang majojugulo ko mahami marsomba tuadupan ni raja ni hula-hula nami baik damang magundang somba arang-arang dari hay naman
marhata sada makamadatuhon mahita teh aka tulang opung. Jadi songoni mamambur sabi tulang gabi ditarsayo sa pamunay na hupat jalohok kami di bagasa patikianon asa bago na marahalto na di agatan di labian oras mahangin na magjalo marsikat madihawang buru namin na mga lian songoni manangga kahata paso-paso siya kami tuha muna raja niya amang buru namin tugur mabanabian lomason eboan tubuma doon di patsarian songoni dan jalan di pamokoan songoni ma dia kahata sopan na pinasahan mo jadi songoni mamang buru dating di gulu duri jay masih jautan tersiwa hata na ulo ni nga sikot de tupan na data mahita tino molo di ulaw niya noon kung manortor doa do bapakku ina parumay do anak namin do buaw jadi maruhakku raja ulun asa diberi kamu do pangipan libur munay apala da uro sa Kalimantan. Oh boleh ate jadi sabari madihita na sa rombongan narapak patortorhom mahita te anong dupo do terekam di si musik di Kalimantan na cepat-cepat na apoy hirasyahaw. Nang ado.